suot nga, tingin. Enzo, baby. Baby. Suot mo daw, please. Suot. Baby. Baby. Laman mo ito dyan, ayan na. Taka lang. Tingnan mo ka. Okay na ba? Yan, sige. Wait Alis ka lang, muna ha? dyan ka para mabigyan. Wait lang muna, ha? Diyan ka lang muna, ha? Blippi, happy birthday, Blippi. Ayan na. Tagal mo maya na pagdating na nila. Video lang natin. Smile! Smile yan, so. Smile! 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 Hindi na nakangiti. Smile yan, Smile so. na. Smile! Cheese! Smile nga, bilis. Smile. Ipin! Yay! Ipin! Ipin! Smile! Blow na daw, blow na. Sige na, blow na. Walang pa lang tayo eh. Sige, salamin. Salamin. Ayan, patawanin mo yun. Entertain na totoo lang yan. Yan, dali. Smile. Ano na lang yan, nakita na lang. Marami ng tao kaya ayaw niya matulog. Hindi nagugutom, hindi nauuhaw kasi ang daming tao. At least nakaka... Nay. Sige, dali ka na. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wait lang. Ano yung camera? Blow na kasi yan. Blow. Blow. Blow na candle. Happy birthday. Ihip mo na, ihip. Blow. Happy birthday to Ihip mo na, be, ihip mo na. Tulungan niyo na. Enzo. Blow yan o. Blow na candle. Blow, please. Blow na. Yes, so blow na Denise. Blow na candle. Ihip mo na, ihip mo na, ihip. Ihip mo na, be. Ihip mo na. Dali. Ihip mo na, ihip. Wala. Hindi pa ko. Hindi ba? Again. Ay, no. Sabi ko. Sindahan niyo. Blow na. Blow na, Billy. Blow na. Wala siya sa mood eh. Go na yan, so please. Talala na. Alam mo yung antok na. Nangihina na yung mga dugo-dugo. Oo, yung please blow. Okay lang yan. Blow nga to. Go yan, so. Blow. 1, 2, 3. Go yan, so. Blow na. Blow na. Blow. Go yan, so. Happy birthday. Ma-help mo ako sa ilalim. Ha? Yan, so go na, blow. Blow. Happy birthday. Go yan, so. Blow. Blow yan, so please. Press na. Blow. Tapos yakan mo sa taas, ha? Blow na. Blow, hip. Hip mo. Thank you po. What do you say? Thank you po. Wow, open ka ng gifts, Yenso. Happy birthday, Yenso. Wow, what's that? Help her out. Open it. Wow.
What's this? Open mo to. Wow! Pakita mo sa kanya. Wow, ganda kaya. Oh, dami kaya. Pero yan to next. Oh, pakita mo yung bilis. Wow! Open ni Kuya. Wow! Thank you, Lola. Wow! Buksan mo yun na, buksan mo, buksan mo. Ito pa yan siya, oh. Pepero. Wow, excavator yan. Wow! Ay, alam mo na yung gamitin eh. Alam mo na gamitin niya yun eh. Ito. Naturuan mo siya dyan ah? No, hindi kinakamit mo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a chicken, E-I-E-I-O. With a clack-clack here and a clack-clack there. There he is. Can't go under it. We're just gonna have to go through it. I have to. Yan, sa blue, blue. Lapit. Da. Yan sa blue, the candle.